Croeso i'n raglen ddogfennol. Mae fi yw Funky y ddraig. Bydd y ffilm hon am gyfensiwn y Cenhedloedd Unedig ar hawliau'r plentyn, neu yr UNCRC i chi a mi. Amddiffyn angheniol sylfaenol plant yw hyn, megis goroesi ac addysg, ynghyd â gwaranti'r cant hwy ddweud ynglyn â phenderfyniadau a wneud amdanyn nhw. Pwnc llosg yw hwn, mae yna 54 pwynt i gyd yn y convensiwn, a'i gelwyr yn erthyglau, a nes ymlaen os i mi boeni a gwneud. Manylaf yn union yr hyn maen nhw i fod ei gyflawni. Cawn weld hefyd ar y modd y mae plant yn dod i gyfrannu wrth adrodd nôl i'r Cenedlaethoedd Unedig ynglyn â hawliau plant yn ei gwlad hwy. Nesaf, fe awn ar y strydoedd i ddod o hyd ar y hyn fiasau plant Cymru eisiau newid ar y ffordd maen nhw'n cael eu trin. Ar hyn ymlaen, maen nhw'n ei wneud ynghylch hyn. Ond yn gyntaf, mae angen rhywfaint o hanes arnoch chi. Cychwynnwyd y mudiad hawliau'r plant ar dechrau'r 20eg ganrif. Roedd hyn ar ôl i Ewrop gael ei mathru gan y Ryfel Byd Cyntaf. Dal yn anghytun mae pobl ynglyn â pham iddi ddigwydd, ond fe gasglodd y holl wledydd mwyaf grymus eu ieuenctid ynghyd. Ei resi ar ochrau gwrthwynebol a'i hanfon i rithro yn erbyn bwledi a bydogau ei gilydd. Bu farw 9 miliwn o bobl dros y 5 mlynedd nesaf a gwneud miliynau o blant yn amddifad ar draws Ewrop yn gyfan. Athro Saesneg o Loegr oedd Eglantyne Jeb, ac roedd hi wedi ffieiddio gymaint gan y lladdfa, fe benderfynodd ymgysegri ei bywyd i ymgyrchu dros hawliau'r plant. Helpodd hi sefydlu achub y plant a helpu ysgrifennu datganiad hawliau'r plentyn, a geisiau bwyso ar y llywodraethau hynny a oroesodd y ryfel i amddiffyn plant. Fe sefydlodd enillwyr y ryfel heblaw America, Cyngor y Cenhedloedd, a ddywedasant oedd yn fodd gwarantu heddwch a helpu atal ryfeloedd ragdigwydd. Ar yr ochr bositif, bu i'r gynghrair fabwysiadu yn 1924 datganiad Jeb ar hawliau'r plentyn, ond bu iddynt fethu'n llwyr yn ei brif genhadaeth. Gan ofni Ewrop fynd yn gominyddol pe bai nhw'n ymyrryd, wnaeth y cynghrair ddim i atal fasgwyr rag ennill grym. Yn gyntaf, bu Mussolini yn yr Eidal, yna Hitler yn yr Almaen, wedyn Franco yn Sbaen, ennill reolaeth ar ei llywodraethau a gweithredu'n ymysodol ar bob gwlad arall a'i bobl ei hunan. Torodd yr ail ryfel byd allan yn anhepgor i hyn efo lladd rieni a'r lladdfa. Lladdwyd mwy o filiynau hyd yn oed nag yn y ryfel byd cyntaf. Amddifadwyd hyd yn oed mwy o blant. Anfonwyd unrhyw un a benderfynau Natsiaid a oedd ar hil neu grefydd anghywir, neu a ddaliau gred gamweddol wleidyddol i wersyll ganolog naill i lafur caled hyd a farwolaeth, neu ei gyrru i siambrau tanddaearol i gael ei nwyio. Pan ddaeth y milwyr am y plant am ddifad yn Ghetto Warsaw, gwrthododd Janas Kozak awdur poblogaidd i blant a pediatrydd gefni ar y plant yn ei ofal. Gwnaed cynnig i Janas i ffoi, ond dywisiodd o aros gyda'r plant a fi farw yn y siambr nwy yn Treblinka. Ar ôl y ryfel, unwaith hysbysebwyd y hanes, daeth Kozak yn arwr y mudiad hawliau plant. Gorchfygwyd Hitler yn 1945 a ffurfio'r llywodraethau Rwsia, y Deyrnas Unedig, Ffrainc ac enillwyr eraill gan gynnwys y tro hwn America. Y Cenhedloedd Unedig a dywedasant mae ei bwrpas oedd i achub y cenedlaethau olynol rhag fflangell ryfel. Yn anffodus, ni allai'r gwledydd mwyaf grymus, yn enwedig America a Rwsia, ddal at un hir iawn. Go bryn iddynt eistedd ar soff a heddwch cyn iddyn nhw dechrau dadlau ynglyn â pell reolaeth. Bu iddynt alw hyn y ryfel oer a persuro datblygu arfau niwclea yn y ras arfau, gan dorri ymaith masnachu ei gilydd ac ymladd dipro'i ryfeloedd yn ne America, Korea a Vietnam. Hyn oll, cariodd y Cenhedloedd Unedig ymlaen. Codyn nhw ymbarel i gadw napalm draw ar arwyddo'r datganiad Catholig ar hawliau dynol yn 1948. Roedd llywodraethau'r holl wledydd i barchu'r hawl i fyw, i ryddid mynegiant a chymdeithasau ac i addysg. Mae'r Cenhedloedd Unedig wedi goroesi hyd heddiw ac mae yn un o'r prif leoedd y mae'r mudiad hawliau'r plant yn rhoi pwysau yn ei ymgyrchoedd. Ar ôl y ryfel, mi fabwysiadodd y UN yn union ddatganiad Eglantyne, gan ychwanegu ato yn 1959 restr o 10 hawl. Cymerwyd 30 mlynedd cyn y canlyniad mawr nesaf, pan fu iddynt fabwysiadu yn 1989 y llawer hira confensiwn ar hawliau'r plentyn a roes i lawr hefyd y modd mae'n rhaid i bobl gwlad adrodd yn ôl yr hawliau plant.
Mae'r convention yn un o'r mwyaf poblogaidd yn y Cenhedloedd Unedig. Mae pob gwlad na mynd 2 o'i haelodau gwladol wedi ei dderbyn mewn i gyfraith. Un yw Somalia, sydd wedi bod mewn ryfel cartref ers 30 mlynedd, a'r un arall yw America. A peidiwch â gofidio os ydych chi wedi anghofio peth o hwnna. Cewch brawf gennym nes ymlaen, ond os gewch chi unrhyw ran ohono'n anghywir byddai'n eich troi chi yn fyrgers cig eidon. Dim ond cael hwyl dwi, ond dyma Richard Powell o Achub y Plant i ddweud wrthym beth yn fwy am y ffordd mae'r convention yn gweithio heddiw. Mae Confensiwn Hawliau Plant y Cenhedloedd Unedig yn rhyw fath o ddeddf neu cytundeb rhyngwladol rhwng pob un o aelodau Cenhedloedd Unedig. In a simple way, it's a promise that the international community has made to children to respect the rights of children. It was adopted in 1989 by the United Nations General Assembly and it came into force in 1990. Mae'n meddwl bod aelodau a Cenhedloedd Unedig sydd wedi arwyddo'r cytundeb, mae'n meddwl bod y gwledydd yna yn gorfod nawr gweithio dros sicrhau hawliau plant yn eu gwlad nhw eu hunain. Nawr, mae pob gwlad ar wahân i un wedi cytuno gyda'r convensiwn hyn, a na'r tro cyntaf erioed i hwnna ddigwydd. Dyma'r convensiwn lle oedd gwledydd yn frwdfrydig iawn ac am cytuno gyda'r convensiwn. It's a list of rights that every child, every person under the age of 18 has. Felly fy anwyliaid, beth yw'r hawliau? Like the right to a name, the right to education. Safety and security. The article one is every young person has got the right to these articles. To have a voice is heard in decisions that affect us. There's all sorts, you know, there's things like protection from sexual assault. Being heard. It's all about young people being heard. I think that's the most important thing, to be honest. Just very simple ones like the right to education, the right to play, the right to choose your own religion without parents forcing you to go a certain way, and things like that. So they spread from a very, very wide range to everyday lifestyle, to maybe part-time jobs or education, how you're treated in school. Aroswch chi'n funud. Cyn i ni mynd ymlaen, mae angen arnoch chi wybod yr hyn yw hawl. Hawl yw rhywbeth a gennyr pob un a. Ni all neb ddwy'n eich hawliau wrthych fodd bynnag yr hyn a ddigwydd i chi yn eich bywyd. Mae gan bawb hawliau, nid ydyn yn eiddo i hen bobl yn unig. Mae gan plant hawliau hefyd. It's the most widely ratified all the human rights instruments, so this gives it sort of great significance. It's really sort of powerfully endorsed, so it really gives children's rights a massive recognition across the world. In the past and even today, even though the convention is trying to change things, children have very limited access to influence the media, to influence what's happening in courts. They have limited access to political participation. They don't have the vote like adults. Felly mae nhw'n caru'r UNCRC. Tybia fi feddwch chi hefyd. Ond sut mae'r UN yn sicrhau bod pethau yn cael ei gwneud? The UN Convention on the Rights of the Child is different to lots of other conventions in a few ways. One of the ways it's different is that it's got a reporting process. So every few years, every country who signed up has got to report back to the UN and say, look, this is how things are going on children's rights in our country. And the UN will look at that and then will feed back and say, well, that's great to see that you're doing so well in this area, but it doesn't look as if you're doing so well in this area, and we're very worried about that area. The United Nations recognises that governments may not always have the information and may not always be forthcoming in that information. So with every government they meet, they also have a second group of non-governmental organisations, NGOs, that come along, and the NGOs then present their case. They have another role in reporting in that they can then do an alternative report, which is basically a critique
of the state party report. It's basically trying to show whether the state party is saying what it's saying is true, whether it's adequate, whether it's actually reflecting children's experiences. Further to that, 12 countries have also had some form of representation from children and young people. We're writing a report on the UNCRC, just basically saying how it's being carried out in Wales, what's good about it, what's bad about it, and we can say anything we like in this report. So it's going to be good, and they have to listen to us. The report is young people's reaction to the UNCRC and what they think about it, and how many people actually really know about it, which is probably not going to be a lot. It's important to sort of keep the government in check, I suppose, make sure they're doing what they want to do right. Most importantly, why we're doing it is because we want to take an impartial stance so we can perhaps influence both the non-government organisations and the government into writing their reports to make sure young people's voices are actually heard. Deallwch chi hynna I gyd? Ysgrifennwyd y ddau adroddiad cyntaf gan wahanol setiau o hen bobl. Ysgrifennwyd yr un gyntaf gan y Llywodraeth, yr ail gan y gyfundrefnau a allfeirniadu'r Llywodraeth. Ac yma'r drydydd gan grŵp o bobl a ddylai elwa o'r holl ymrech, chwi, blant.